aujourd'hui, on revient avec une nouvelle vidéo et aujourd'hui, c'est moi qui va faire la vidéo. Donc, ça fait pas longtemps, on avait fait une vidéo de slime et peut-être que vous avez pas de Tide dans l'Algérie. Alors, cette fois-ci, on va faire donc une pâte à sel. Chez vous, vous pouvez la faire car tous les ingrédients, on peut les faire en fait, on les a chez nous. Donc, c'est ça. Donc, regardez ce qu'on a fait avec la pâte à sel et on a mis du colorant alimentaire. Donc s'il vous plaît, il faut pas que vous vous inquiétez parce que vos enfants, ça se peut qu'ils le mangent, mais ça va rien leur faire car c'est tout alimentaire. Donc voilà, maintenant on va faire la présentation de tous les ingrédients. D'abord, on va poser ça. Et regardez aussi ce qu'on a fait d'autre. Donc voilà, les ingrédients, ils sont. Donc il faut 2 verres comme ça. 2 verres de farine. Et aussi, désolée, je tousse un peu, je suis malade, mais bon, voilà. Il faut aussi de la bicarbonate de soude. Donc voilà, il faut une cuillère à soupe de bicarbonate de soude. Désolée encore. Bon, il faudra aussi un verre aussi comme ça, toujours de sel. J'espère aussi que vous allez aimer nos vidéos. Comme ça, on va en faire plus. Donc voilà. Voilà. Maintenant, on le verse. Et maintenant, on va mettre de l'huile de tournesol. Donc, l'huile de tournesol et le bicarbonate de soude, on n'est pas vraiment obligé. Mais nous, on le met. Ce sera un peu mieux. Donc, il faut aussi une cuillère à soupe. Regardez. Et voilà, maintenant, il reste une étape. Et c'est de mélanger. Voilà. Mais il faut aussi de l'eau tiède. Donc, un verre d'eau tiède. Et là, on le met tout. Voilà. Et après, il faudra d'abord un peu, il faut mélanger comme ça. Et ensuite, on doit mélanger avec nos mains. D'abord, on mélange comme ça. C'est un peu dur. Si vous voulez, vous pouvez demander de l'aide à des personnes plus grandes que vous. Comme moi, je vais demander à ma mère de un peu jouer avec la pâte avec ses mains. Donc, c'est aussi pour vous avertir que, en fait, quand on met ça aussi, ça va pas coller à des vêtements ou à des cheveux. Donc, c'est pas comme le slime qui colle vraiment aux cheveux et aux vêtements. Donc, on va commencer ça commence à se former. Donc, il faut vraiment jouer avec. Regardez. Moi, en vrai, j'adore. Voilà. Et là, ça a vraiment formé la pâte. Comme vous voyez. Regardez. Et en fait, il faut aussi, après avoir un peu joué avec, en fait, il faut quand même rester au moins 5 minutes à jouer avec. Donc moi, en fait, je fais comme ça. Vous pouvez jouer de la même façon ou comme vous voulez. Donc peut-être, les amis, on va quitter un peu. On va d'abord mettre du colorant alimentaire et ensuite,
on revient. Donc d'abord, je vous montre le colorant alimentaire. Donc c'est au Canada. Nous, on a 4 couleurs. Donc on a bleu, on a jaune, donc on dirait en fait du orange, mais il faut se fier donc dans le bouchon. Voilà, du jaune. Ensuite, on a du rouge. Et ensuite, la dernière couleur, oups, du vert. Donc c'est ça, les amis. On va revenir après avoir un peu mis du colorant dedans notre pâte. Bye! On se revoit après. Donc les amis, on est revenu. Donc voilà les 4 couleurs. Donc les pâtes à sel. Donc je tiens aussi à vous dire que si vous voyez que ça colle dans les mains, dans vos mains et dans les mains de vos enfants, si vous voulez, vous pouvez rajouter de la farine et ça va moins coller. Donc voilà. Maintenant, ma mère va faire le tout. السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم سيرين قالت لك حبيت ندير لكم هاد لاباط هذه تاع الملح، حبيت نديرها لكم وباش مام الدراري ولا كلاوها ولا سمو ما حيصرى لهم حتى حاجه، ما كاش الحاجه يعني اللي تضرهم ولا مام ولا دارها داخل فمو راح يحس الملح ما راحش ياكلها. المهم ايلك سيرين مقبله وجدت هادو عاملك. سيرين تحب بزاف Les paillettes, ouais, et Ouais. aussi pour vous dire, le cœur d'avant, c'est écrit H-I, ça veut dire hi. Donc hi, en français, ça veut dire allô. هايليك واش دارت بسمو واش وجدت لكم سيرين. Le bonhomme de neige, c'est mon هذا برك préféré. وي سي سا. هذا دوكا وشويه يابس باسكو علاه كي توجديه كاع ديك تقدري ترميه شويه داخل الفور. غير شويه برك وغير يبس، ما تخليش يعني بزاف غير يبس باش تقدري هكا تبوجي به كيما هذه. هايليك هايليك راهي شغل يابسه، درناها شويه برك داخل الفور. هاي سيرين شبحتهم كاع. وحبيت نقول لكم هاي بهذيك العجينه كاع ديك واش درنا الغوج، درنا الفيغ، درنا لا كولير الاحمر. انا بنسيح حبيت نهضر شويه بالعربيه. درنا الاحمر ودرنا هاد الاخضر ودرنا الاصفر ودرنا ثاني هاد الازرق. هاد الازرق هاي سيرين تاني درت هكداك ابيض ودرت له اسمو تاني تشبحاتو كاع. المهم البنات باش نقول لكم برك نعاود نمد لكم برك اسمو حنا قسنا بهاد الكاس تاع لاتاي. حبيتي بهذا برك شوفوا شحال خرجت يعني كما يقولوا ما شاء الله خرجت. الله يبارك. شوفوا غير بالكاس تاع لاتاي واحد شوفوا شحال خرجت، يعني يكفي هاد الكاس تاع لاتاي بلا ما ولا حبيتوا ديروا كاس كبير وحبيتوا تقسموها كاع على الدراري وعندكم ما شاء الله الدراري تقدروا تزيدوا ديروا كاس كبير. مي انا هذا تاع لاتاي بك شوفوا شحال خرجت شحال خرجت لي يعني من العجينه. بون درنا زوج كيسان هكذا تاع فرينه، ودرنا كاس واحد تاع الملح، ودرنا كاس واحد تاع الماء تياد صافي كاس، ودرنا مغرفه كبيره تاع الزيت، ودرنا مغرفه تاني تاع بيكربونات. بون هادو مام ولا ما درتوهمش هاد في زوج نورمال، تقدروا غير الفرينه والملح ديجا تخرج لكم هاد العجينه هاديه، ويقدروا الدراري يلعبوا بها. هايلي كما يقولوا شوفوا ما يصرى لهم حتى حاجه. ولا شفتوا بلي كي درنا مقبيله حنا بطوفاصون حنا درنا غير بهاد الكاس تقيسي كاع واحد زوج راهي ما تجيك لا تلصق لا والو، جات سوا ها هي. المهم هايليك درنا شحال من العجينه هايليك ما تلصقش باش بك تعطيوها كما يقولوا للدراري باش يلعبوا بها وما تخافوش ما تخليوهم يعني ما تخافوش ما حاش كما يقولوا يصرى لهم ما يصرى لهم والو. هذه هي البنات. قلت المره اللي فاتت درنا سلايم وحبينا نجيبوا هاد لاباط هذيا باش تزيدوا ديروها تاني الدراري يلعبوا بها. مام كي تعطوه لهم قلت لكم ما تخافوش عليهم ما يصير لهم حتى حاجه باسكو فارينه الزيت بيكربونات الملح. ومام هما تاني كي ياكلوها راح تجيهم فريمون مالحه جبل ربي ينحيوها من فمهم. هذه هي البنات كما يقولوا ها واش جبنا لكم اليوم للدراري باش يلعبوا شويه.
خممنا على الدراري هاد الخطره، ماشي غير لينا حنايا غير شعرنا وجهنا قاعديك. سيرين قالت لي حبيت ندير لا فيديو ماما، انا حبيت ندير لا فيديو للدراري. قلت لها اوكي فازي ديري لهم واسمو لا فيديو هذا. المهم البنات ان شاء الله كما يقولوا ديروها لولادكم نتوما اللي توجدوها لهم وتعطيو لهم يلعبوا بها. ومن بعد قلت لكم اللي حبيتو ترميوها داخل الفوغ، حبيتو ترموها داخل الفور، رميوها داخل الفوغ تجيهم يابسه زعما شغل يديروا هكذا، يديروا ديسان كيما هذا، ولا كان عندهم هذوك لي مول هذوك ولا واش حبوا يديروا. هاوليك ها كيما هذا راهو مول تاع كيما يقولوا تاع عصفور، تاع الزاوش. هاوليك لصقناه ودرناها يشبحت واش سيرين. المهم كل واحد واش يحب يدير لولادو. تحبوا تعطوه لهم غير هكذا يلعبوا بها هكذايا تعطيوها لهم كيما حبيتوا هكذا. نخليها سيرين تكمل معكم. انا جيت برك نشاركها شويه بك في هاد لا فيديو هذه. هي تسعل شويه، هي مريضه شويه، ادعوا لها ربي يشفيها. هذا ما كان. نخلي سيرين هي تكمل معكم هاد لا فيديو، وما تنساوش ديروها لبناتكم. يلا سلام. J'espère aussi que vous vous abonnez, likez, partagez, commentez nos vidéos pour de prochaines vidéos. Bye!